Nasain na daw tong mga lipuris ko. Tamayo pa digdiyo. Sabi ko kayo mag-aramay. Marinaga kap. Marinaga kap. Oh, nasa na si Maldito? Tadayin do kay Banan. May nilingang kay Banan may kap. May pagkakap. Patalon na nila. Wait kap, marinaga kap. Umaray managa sa indo. Ngunyan, pinapod ko kamo. Taigwa kitang importanteng pag-uulayan about duman sa linog. Dapat, pirmi kitang handangon yan. Taday taaraw, kung nuarin malinog utro. Kaya, pag-uulayan tangon yan, kung ano ang mga dapat gibunta para maiwasan si linog. Kung yan, magad akong suggestion sa indo kung ano ang dapat gibuon. O ikakwanggol, sailing mo, ano man ang dapat gibuon kung igwang linog. Mag-ayos nin sa diri ka, sabos sabay maglaging lip tint, mapulbo, magpamot, sabay selfie ka. Tapos sabay post sa FB. Wag lang kayan kap, wag lang kayong gigibuon pag may linog kap. Maray ang naisip mo kwanggol. O ika, pulong mo, ang masailing mo ang gigibuon kung igwang linog. Ara mo kap, maray nagibuon kayan kap, mag-live ka sa Facebook kap, tapos pagkaaga kap, may demo. Ara mo kap, bisik na yan si linog sa tuya. Uragon baga kita. Pwede naman, maray ang suggestion mo pulong mo. O ikaw Maldito, ano man may suggest mo na dapat gibuon kung igwang linog? Kap, madali yun sa naman yan. Bubukaan mo sana sa ilaw. Oh, tanong man, ano man kunik kayo sa linog? Araw mo kaya kap, duman kayo sa muya, buro banggi na sana naglilinog kap. Pero kapag di bubukaan ko sa ilaw kap, nagpupundo na sana bigla si linog. Ibang linog sa naman yan na mamati mo.